Mandeko rim·a man·janan matchukoba anga mesoke on·na man·gen, challenge ka·engagonba. Angaba challenge ka·gen. Ian bon·kamgipa. Lisinko jinma jaksonge ra·chakna nanga jani bagano matchu kana man·jawanggipako. Indake sakgipinni bagano matchu kana mangmanga. Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona. Ian songoniko songdonggipa manderangna ian sakgipinni bagano matchu kana man·jawaha ine niamko dongimin, niamko ja·rikgija. Ian sakgipinni bagano matchu kaeming guerangko nosto ong·ataha. Uni gimin agangimin kattarangko na·simangna ra·baenga, na·simang sakantian knae uie ma·sie ra·na gita man·gen. Ian sakantian an·tangtangni ding·ol kramchiko galeming, dike gue baganrangko dakahachim, sakantian namnikjawa. Ba jemangan baganko dakenga, gimikan dukko man·gen. Uni gimin matchu kagiparangba simsakbo, niamni kosako niamko ja·rikpachina mol·molaniko dakatenga. Aro uno agangimin kattarangko na·simang uie ma·sie ra·na gita man·gen. Jemangan knakuja na·simang chakchike knae uie ra·angpachina sakantikon mol·molatenga. Iani gimin ango manderang bang·e sing·atengachim, songo niamrang donga ong·ode maina matchuko nokmani sa·raona mubaja aro maina doke watatja, maina doke cha·ja inemna manderang ango aganatenga. Beben batanggimin bilsirang 2020-na skangan ia niamrangko general meeting-o jinmaan niam pass ka·emna jak songe ra·chakgimin donga. Sakgipinni ge·a bakao, sakgipinni bagan bario, indake jila kaanirangko aro matchu matiko wate kae jilna man·jawanggipa niamrang dongachim. Manigija ia niamrangko pe·genchimode, je mandeba doke cha·na ba budurangko den·sote watatna ingipa niamrang dongachim aro nokmani sa·raona mubae fine gamatna ingipa niamrang dongachim. Indiba gimikan songo noko donggipa ong·ani gimin ma·sichakrikemingna niari dongaia aro plus budurangkosan den·sote rasote watataia. Indiba nibo da·alo an·tang dosiko dake, an·tang namgijako dakchenge kratcha·ani par, angni bagano matchu kaemingna kratcha·ani par, angni buduko rasote watatana da·ode nimai dakjokna ia matchuni nokgipasa angni guekode pang 15 nosto kae donangskajok. Degina matchu nosto ka·a ong·ja, iako mandesa nosto ka·a. Maina uni salo anga angni bagano gue ge·a chona chonarango matchu watmikprange budu gnang watmikprange donimingna, bengsimingna sera bera dakani gimin anga budurangko rasote watataha. Uni ja·mansa angni nokona re·baani ja·mansa ia guekode matchuni nokgipa nosto ka·angskaha pang 15. Uni gimin na·a iako, jean iako nosto ka·a, ua nosto ka·gipa mandeba chasong gimikna uni family-o, uni janggi tangao ka·soke, kusi ong·kame janggi tangna man·gen dake chanchinabe. Nang·naba mikkangchi nokgipa Isolni dal·a doke skianiko nang·aba man·gen. Maina kamni kri aro kamtangni kri, paptangni kri nang·naba, na·aba sastiko man·gen. Uni gimin angade jegita pangba nosto ka·china, jegita pangba maina den·e galangja, angade problem-ba dongja, angade tension-ba dongja, bagan dakoba anga cholia, bagan dakjaoba anga cholia. Nang·naba mikkangchi nokgipa Isolni dal·a doke skianiko mikkangchi donsoenga, dikdiksa ong·gijan, ba bang·a somai ong·gijan nang·koba nokgipa Isol doke skiskagen, maina songo noko dongimin niamni kosako na·a dakahani gimin na·a papko nanggipa aro sao nanggipa ong·a. Uni gimin na·ade aganatsrangaia. Aro ia matchuko anga beben video-ba ka·rika donga, angni nokona re·bana skang. Uni gimin ia matchuko jegita donmuna joton ka·genchim ong·oba, bajalrango palgenchim ong·omangba, mandenasan donmuna man·gen, indiba nokgipa Isolnade donmuna man·jawa. Changsaode nang·ni ia namgijagipa kamrang, angni gueko nosto ka·giparang, changsaode nokgipa Isolan nang·ni through agane on·gen. Uni gimin jegitaba nosto ka·china, angade ini giminde problem dongja, aro je mandean ia angni bagano matchu watchenge angni budu rasote watatana angni gue pang 15-ko nosto ka·aha. Nang·ni a·a on·ao, nang·ni ri on·ao ge·gipaba ong·ja angade. Jekon angni jikgipani ma·gipa pagipa mesoke a·change on·aha, uno ge·pagipa bakpagipasa ong·achim. Inde